elong arong edon ahem keplangpik dolo. Lasi halabangso ahem inut oso pirthe hachelo. Lasi labangso oso aphan chopathe chopedingsi so oso nangthe nangding pen labangso oso kaike portame api apo aphan chikisi, api apo tangka ponpo, chodam thap, jundam thap, klemdam thap, klemdam phru. Api apo akhi adat pensi pirthe alangli keklem cheparo ka-ilo. Lapen ke aphi arnisi apo abang bangso oso aphan adung chehangsi pulo pu, ne katiki, ne kiri tekang ahormu do-an lake nangpharmanlo. Netum avedet aphilo putangte, pa netum kedo-un ahut setame la kadokave ke netum nangphansi nangklempilo, nangdampilo, nangthikpilo. Tebon tame pini nang jongsi lahaihui ne ke-e kesom ahormu, katiki ahormu khidat nangji pulotangte, nang nephan sika tangka pharo isi nangpi nangji, nangpitha. Lasonsi labangso asarbura asopo aphan chethanlo. Lasi asopo ta puthot arni apo aphan tangka pharo isi piloklo. Si apo labangso tangka pharo isi khilki ingpu pen tangka varphitlo. Apo aphan arju choi nang la, ne nangpi tangka nangvarphitlo pu. Nang laso tangka ke nang nangpai long pen hangsi nang nephan nangpichot. Ko puthot arni tame labangso oso angjirpi di ani along pen tangka ko sika pharo isi hangsi apo aphan pithuloklo. Lasi apo ta hala aphrang keklem ason thaksi khilki ingpu pen labangso tangka varphitlo. Lasi labangso oso abidi jutdetlo, kopusi ne nepo aphan aning kepangsam poma. Labangso oso chini-etlo, ne ning ibu phru pen keklem atangka ke te nepo nephan accept silo. Lasi elong adim hithi along damlo, lasi hithi along elong, kulat along, di hotel along, kule kasu kangthi akam alangli churidunsi longdunlo. Si la-arlo suni arni kangthim hadak kule kasu chechamdun pen sika pharo isi atangka alongsi apo aphan aning kangsam pidamlo. Lasi apo aphan pidet pen apo halabangso tangka denglok pen kai asong tha khilki ingpusi angtan varphit. Si varphit aphi asopo abang ke aning jangjelo. Po kochoi si nang ne nangpi tangka nangvarphitlo. La sika pharo isi tangka kelong aphan ne pini la-arlo suni ne sangsepinlo pusi apo aphan aning thilo. Apo thaklo. Tangte nang arning vang amat netum ne tangka, ne ning ibu phru keklem atangka nang kecho pajoi thap, keklemdam thap, ne ko-ansi ne ning dukde pon pusi asopo aphan labangso asarbura chethak. Lasi pini neli jasemet labangso atomo oso pen nangtum aphan kethan dam kangtung, neli viewers do-an, neli subscriber do-an aphan kethan dam kangtung ke lahenlo. Itum ipo aphan, ipo alam chekroi nangji, lapen ipo aphan itum chini peme nangji. Alangli keduk, alangli kesung, alangli iphan nang sacrifice pi, labangso alam itum chematha dam peme nangji. Hastro pen itum aphan thanlo, Sarlamthe ingdengpi kethom angdengso kethom along pulo, isi along, kethom isi along pulo, sopo ne nangkethan alam an tengneri, ne nangphan paklemtoi akam an kaiketa chematha thunon. Ipo itum aphan pisi itum aphan ekethan. Ipo ekethan kaiketa me itum eno chede nangji lapen arju nangji pusi. Lasi non along ke ongdung atum apipo alam kekroikre, aning hang aling keklem, apo aphan, apo ko-an alangphan sacrifice pi, di, chechini damde. Tame pini labangso alam itum munthi dam sinang. Nanglipo lapen nelipo itum pirthe a-ok apo ko-an iphan nang sacrifice pi. Bihek pen non saru an aphan tame po akanghon itum lakha dam un-e. Lasi ako non malom apo apai atum tame do. Asopo sika isi hanglo putangte sika kep piji. Asopo jongsi 100 hanglo putangte 1000 piji. Lason api apo atum sitame do. Sitame ahok akanghon, dei, itum asomar aphan, dei, lana pemeji. Lapen itum asomar aphan itum methang sacrifice, asomar aphan apo atum ko-ansi sacrifice ma, labangso sacrifice pachiniji putangte itum akanghon lapuson keledet nangji. Lapen asomar atum tame halabangso atomoso pen itum kachinidam nangji abangke, ipo ko-ansi sacrifice lo ma, labangso alam itum munthidam pensi itum charli nangji lapen chipeduk nangji. Ipo iphan ikethan kopima, ikepaklem ta kopima, lasi ili kaike pardame inu chedendam nangji. Ipo aphan man chipi nangji. Ipo aphan man kipi ke po alam karju henlo. Nang lapu klem nangpo, kaheno klem ripo, nang chothap ripo, nang klemthap ripo, nang kaheno dam akam klem ripo, kaheno adim dam ripo, kaheno ajirpi jirpo pen jelang ripo. Kadokave itum ipo itum aphan kaike pardame ipiri. Pini nangli kaporhi do tahai, sitame nangli kaporhi aphi nang chipidukpi abangke nanglipo ba nelipo. Pini neli sarulo, the behind ke nelipo nelipai alangtum akereng-et athok kachipi lahenlo. Lasi non kevangji niphai 20 arni, lake po atum aphan kapanong arni lo. Lasi avur akeso pen apot itum along along, dei, ajaimek itum enpon thekret. Tame itum ining arlo ipo aphan chemathadam pen itum po arni katalonji aphan chesik lonang. Ipo alam itum chekroi lonang. Ipo aphan man chipi lonang. Father Day arni chole ipo apai aphan, ipo aphan man kechipi nangchotji lapu kali. Kaprek kaprek arni sitame itum ipo aphan chematha peme nangji. Ipo atum a-sacrifice itum lakha un-e. Si pini neli nangtum aphan kethan dam alam ke la-an henlo. Lasi neliphan neli nangprung neliphan nangtum neli channel subscribe tha lapen like pi-ik tha lapen labangso alam pen nangtum aphan kopine akachini dam long putangte nangtum comments along pira neliphan ning nangpedun tha. La-an henlo. Arnam hirjume nangtum nangpedun tha. Chorolo.